Wel, diolch am croeso, yn dda bod gyda chi. Mor wahanol i Sul diwethaf, fi'n gallu gwisgo siaced heddi. Oedd yn ofnadw o boeth wythnos yn ôl, ond mae'n hyfryd i fod bach yn ôl i normal erbyn hyn nawr. Un mynd i ddarllen Marc ar ddegfed benod, Marc 10, gan ddechrau ar adnod 17. Darllen hyd at 27. Felly, Marc 10, 17. Wrth i Iesu fynd i'w daith, redodd rhyw ddyn ato a ffynlunio o'i flaen, a gofyn iddo, athro da, beth awna a fi etifeddu bywyd tragwyddol? A dywedodd Iesu wrtho, pa mor wyt yn fy ngalw i yn dda? Nid oes neb da, ond un, sef Duw. Gwyddos dy gorchmynion, na ladd, na odyneba, na ladrata, na cham dystiolaetha, na cham gorlleda, ac anrydedda dy dad a ddfam. Meddai yntau wrtho, athro, rwyf wedi cadw rhain i gyd o'm ieuenctid. Edrychodd Iesu arno ac fe hoffodd, a dywedodd wrtho, un peth sydd eisiau yno ti, dos gwerth y cwbl sydd gennyt, a dyro i'r clodion, a chei drysor yn y nef, a thyrd canlyn fi. Cymylodd ei wedd ar y gair ac aeth ymaith yn drist, oherwydd yr oedd yn berchen meddiannau lawer. Edrychodd Iesu o'i gwmpas a meddai wrth i ddisgyblion, mor anodd fydd hi i rai cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Syfrdanwyd y disgyblion gan ei eiriau, ond meddai Iesu wrth ddynt a chefn, blant, mor anodd yw mynd i mewn i deyrnas Dduw. Mae'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd, nac i rywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Synasant yn fwy byth, ac meddent wrth ei gilydd, pwy yntau all gael ei achub. Edrychodd Iesu arnynt a dywedodd, gyda dynion y mae'n amhosibl, ond nid gyda Duw, a mae pob peth yn bosibl gyda Duw. Ac am y rhan yna o'i air i ni yn ddiolchgar. Trow nhw nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd i ni'n troi at y ti ar y diwrnod arbennig yma o'r wythnos, dydd yr atgyfodiad. Ac yn o'i diolch i ti bod ni'n troi at un sydd yn fyw. Yr un sydd yr un peth, ddoe, heddiw ac yn dragowydd. Ac wrth i ni droi at y ti arglwydd, i ni'n cyffesu ein gwendidau, ein pechodau, ein phileddau, a phob beth arall sydd ddim yn iawn. Ond ni yn rhoi diolch hefyd am waith y groes sydd wedi cael gwared o'r cwbl i bob un sydd yn credu. Diolch am y bywyd newydd sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gofyn arglwydd heddi, a byddwn ni yn gwir addolwyr mewn ysbryd a'r gwirionedd. Ni'n gofyn i ti ar ysbryd glân felly i symud yn ein calonau ni, yn ein bywydau ni, fel y byddwn ni yn agosau at y ti, a profi felly dy fod ti yn agosau at ym ni. Roi diolch arglwydd am y lle yma o addoliad, a'i dystiolaeth dros blynyddoedd lawer. Diolch am bob bendydd sydd eriod wedi bod yn y lle yma, dros ganrif a mwy. Ond arglwydd i ni wedi dod i'r deyrnas am yr amser yma yn arbennig. Byddwn ni wedi dewis bod falle mewn cyfnod pan oedd y capeli yn llawn a diwygiad yn y wlad a phethau fel hynny. Ond yn dy ragluniaeth arglwydd, yn dy gynllun di, yma i ni nawr. A hynny am bwrpas yn dy ewyllus di. Felly ni'n gweddio deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus. Ar y ddeiar yma nawr, yng Nghaerfyrddin nawr, fel sydd yn cael ei wneud yn y nefoedd. Helpa ni arglwydd i godi ein gobeithion
wrth i ni ddarllen y geiriau yma, gyda Duw mae pob peth yn bosibl. Ac dwi'n gofyn felly Arglwydd i ti roi dy fendith ar dystiolaeth a gwaith yr eglwys yma. Gofyn i ti lanw pob un o dy bobl di yma ath ysbryd sanctaidd. Fel y byddwn ni yn profi y dyfroedd bywiol yn llifo allan o'n bywydau ni, fel yr oedd yr Arglwydd Iesu wedi addo. A diolch Arglwydd bod ni'n gallu profi popeth a rwy ti wedi marw drosto fe yn ein bywydau ni. Ni'n cyflwyno i ti bore yma felly, a dwi'n cyflwyno i ti y gynulleidfa yma. Gofyn Arglwydd i ti fendithio o'r ifanca i'r hynna. Wyt ti'n gwybod pob beth amdano ni. Wyt ti'n gwybod Arglwydd ein problemau falle, ein hanghenion, meddyliol, ysbrydol, corfforol, emosiynol. Falle Arglwydd bod angen iachad ym mhob un o'r cyfeiriadau hynny. Cyn ni'n gofyn felly trwy dy ysbryd mwyn Iesu Grist, a byddwn ni'n gweithio dy fendith mewn i'n bywydau ni heddi. Bob un Arglwydd sydd i ffwrdd heddi, gofyn dy fendith arnyn nhw, dy ble maen nhw'n addoli bore yma. Dy beth maen nhw wedi profi yn ystod o'r wythnos diwetha, falle ganhadledd neu rhywbeth tebyg. Neu wyliau o amlacio. Gofyn y fendith arnyn nhw Arglwydd, a bydden nhw'n dod nôl gyda mwy o zel a awydd i wasanaethu ar Arglwydd Iesu Grist. Pob un sydd ddim yn gallu bod yma heddi oherwydd afiechyd neu rhyw reswm arall. Cyflwyno nhw Arglwydd i ti. Gofyn i ti agosau atyn nhw a bod yn fywyd iddyn nhw. Diolch am pob addewid na fydden ni byth yn gadael dy bobl. I ni'n gweddio Arglwydd dros ein gwlad, Cymru i ddechrau, a'r angen Arglwydd am gyffyrddiad oddi uchod. Gofyn y bydd pob lle o ddoliad ond profi rhywbeth oedd presenoldeb. Pob enwad, pob person sydd ddim mewn enwad. Pob un sydd yn addoli Iesu Grist. Gofyn dy fendith Arglwydd i fod arnyn nhw. Ni'n gofyn y bydd gwaith dy ysbryd yn dod yn fwy amlwg yn y dyddiau sydd i ddod. Gweddio dros Brydain a gofyn Arglwydd y bydd na bobl yn arwain yn ein gwlad ni sydd yn ffyddlon i'r gwirionedd ac sydd yn sefyll dros yr hyn sydd yn iawn. Dyn ni ddim yn cymeryd rhyw ochr arbennig Arglwydd, ond yn am weld pethau da yn digwydd yn dy drigaredd. Dyn ni ddim yn heiddi fe. Ni gyd wedi troi a mynd ein ffyrdd ein hunain, ond Arglwydd, bydd yn rygarog ein llef y bore yma i ti. I ni'n meddwl hefyd Arglwydd am wledydd y byd wyt ti wedi rhoi ni ynddo fe, le mae yna ryfel a gerledigaeth a phob dioddefaint a phob math o bethau cas a drwg. Arglwydd, i ni'n gweddio y bydd y dydd yn dod pan fydd y tywysog tangnefedd yn rheoli. Pan fydd gwledydd y byd yma yn eiddo i'r Arglwydd ac yn eiddo i'r Arglwydd Iesu Grist ei hun. Gweddio dros Ukraine, a Rwsia, a Nigeria, a Sudan, a Gogledd Corea, a llefydd tebyg. Gofyn i ti Arglwydd i gynnal dy bobl a'i bendithio. Gofynwn y cwbl nawr, yn enw ein Arglwydd Iesu Grist, ac i glod ef yn unig. Amen. Ar ail emyn felly, mae ar y sgrin i chi, fi'n credu, myfyrio wnaf ar galfari, lle gosodd ef ei waed yn llu. Gwynebodd wawd melltith y groes, fachibwr yw, mor llonydd yw, ac yn y blaen.
Wel, dwi am siarad am y darn ddarllenon ni gynnau, ac yn arbennig ar y cwestiwn gyfynodd y dyn ifanc cyfoethog, llywodraethwr oedd yma Iesu Grist. A dyma'r cwestiwn. Athro da, beth a wna fi etifeddu bywyd tragwyddol? Arglwydd oedd yn gweud, fi moyn bywyd tragwyddol. Beth eisiau fi wneud? I etifeddu fe. Wel, mae'n gwestiwn mae pawb yn gofyn rhywbryd, os maen nhw'n credu ar ôl bod bywyd yn para yn fwy na'r bywyd yma. A mae miliynau a miliynau o bobl yn y byd yn gofyn y cwestiwn trwy'r amser. Darllenes i ychydig o flynyddoedd yn ôl am y dyn oedd wedi sefydlu Amazon.com. Mae'n dyn cyfoethog tu hwnt, Jeff Bezos. Ac oedd e wedi buddsoddi, dwi'n yn siŵr cannoedd o filiynau o bunnoedd, neu biliynau, oedd e'n lot fawr o arian, mewn Altos Labs, o'n nhw'n galw nhw, sef cwmni yn California, sydd â branch hefyd yng Nghaergrawnt yn Lloegr, oedd yn trial datrys y broblem, cael gwared y broblem o farwolaeth. A'r strapline oedd gyda'r cwmni yna oedd hyn, yn Saesneg. Death is a problem that can be solved. Hynny yw, o'n nhw moyn bywyd tragwyddol. Richard Dawkins, y gwyddonydd enwog, mae'n ei 80au nawr, yn Rhydychen, a wedodd ei hyn, staving off death is a thing you have to work at. Mae rhaid gweithio i gadw'n marwolaeth draw. Hynny yw, mewn ffordd, oedd e ddim yn credu mewn unrhyw beth ar ôl marwolaeth, oedd e'n amlwg bod yn trial osgoi beth oedd yn dod. Felly o hyd ac o hyd, ledled y byd, pob gwlad, pob person, byddwn ni'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn yma, beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Oes na unrhyw le, eriod, sydd ddim yn gofyn y cwestiwn hynny? O'r person ifanca i'r person hynna. Ta beth yw'r lliw a llun ac yn y blaen? Beth am fywyd tragwyddol? Oes na unrhyw le sy'n gallu ateb y cwestiwn medda rhai? A falle bod chi'n meddwl fel ni, falle mwy a mwy, yn y dirgel, yn y nos efallai, neu wrth wynebu salwch, neu wrth fynd yn hynach. Mae tragwyddoldeb yn gwestiwn mawr, yn dweud, a bywyd tragwyddol yn rhan o'r peth. Dyn ni dim ond fel anifeiliaid sydd wedi datblygu bach yn fwy na hynny. Dyn ni'n mynd i farw fel cŵn, efe hap y damen yw popeth, a'i ffliwcen yw bywyd ar y ddeiar, a ffliwcen yw bywyd yn y bydysawd, neu oes na ddimensiwn arall, dimensiwn ysbrydol, anfeidrol, tragwyddol. Wel, dyma'r dyn yn gofyn y cwestiwn, oedd wedi bod yn ei boeni fe. A mae'n dod at y person pwysicaf eriod i ofyn y cwestiwn iddo fe, sef Iesu Grist. A mae'n dechrau. Athro da, mae'n gweud. Roedd e'n gwybod bod gyda'r dyn yma yr ateb. Achos wedodd Iesu Grist, does neb yn dda, wedodd e, yn yr ystyr ultimate, does neb yn dda, ond Duw. Pam wyt ti'n galw fi'n dda, wedodd e? A oedd yn gweld diwdod yn Iesu Grist. A mae rhaid dechrau fyna wrth gwrs, wrth i ni ddod at y cwestiwn yma, mae rhaid dechrau gyda'r ffaith bod Duw yn dda. Bod deioni Duw, mae am y gorau i ni. Mae am felly roi i ni bywyd da, sydd ddim yn dod i ben, ond bywyd sydd yn dragwyddol. Athro da, wedodd e. Iesu Grist. Beth sy'n rhaid i fi wneud i etifeddu bywyd tragwyddol? Y broblem oedd hyn, gofynodd y cwestiwn anghywir. Pan wedodd e beth sy'n rhaid i fi wneud i etifeddu bywyd tragwyddol,
oedd e'n trial gweud hyn, beth sy'n rhaid i fi wneud i gael bywyd tragwyddol? I etifeddu fe, bod e'n dod i fi achos beth fi wedi wneud. Fi wedi wneud rhywbeth. Rhywbeth fi wedi cyflawni. Wedi ennill. Bywyd tragwyddol. Fel gwobr, beth sy'n rhaid i fi wneud, Iesu? Cymaint o bobl heddi yn meddwl ac yn gweud yr un peth. Yn enwedig yn ein capeli. Cyrraedd y nefoedd o ganlyniad i ryw ymdrech, i ryw ffordd o fyw maen nhw wedi wneud, i ryw gapel maen nhw wedi bod yn aelodau yn ddo fe, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Capel, crefydd, bywyd parchus, neis. Os gnaf hynny arwydd, os bosib, fi'n mynd i etifeddu bywyd tragwyddol. Na, medd Iesu. Nid fel hynny. Nid fel na mae'r Beibl yn gweud chwaith. Nid beth dwi'n gwneud sy'n caniatáu i fi gyrraedd a chael bywyd tragwyddol. Nid beth dwi'n gwneud, ond beth sydd wedi cael ei wneud eisoes. Ar arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n gweud yn Saesneg, nid do, ond done. Mae'r gwaith wedi cael ei wneud. Dim gwneud, ond gwneithbwyd. Nid dibynnu arna un hunan, ond dibynnu ar rhywun arall i gael fi na. Dibynnu ar Iesu Grist, a'i waith a chybol ar y groes. Felly, dyma'r broblem i ddechrau. Gobeithio bod chi a fi ddim yn unrhyw ffordd yn meddwl fel hynny. Bod ni ddim yn gwneud arglwydd, os dwi'n byw bywyd yn iawn, fyddai'n cael bywyd tragwyddol? Ac ambell waith ych chi'n modd, ych chi'n clywed yn y papurau, beth sy'n rôl dyn ni yng Nghymru heddi, yw rhyw fath o folk memory bron o Gristnogaeth a bywyd Cristnogol. A maen nhw'n sôn am rhywun sydd wedi marw ac nhw'n gweud, fi'n siŵr bod e'n edrych lawr arna i o fyna nawr. Nhw'n dim ffydd yn y beth o gwbl. A maen nhw'n gweud, fi teimlo bod y da fi, neu hi da fi. Ac yn y blaen. Fi'n gwybod beth nhw'n meddwl, ond nid fel na mae'r Beibl yn sôn am fywyd tragwyddol. A cwestiwn i chi, beth fyddwch chi, a siwt fyddwch chi wedi ymwneud ar dyn yma? So rhywun yn dod ato chi, neu fi, a gweud, Steve, beth sy'n rhaid i fi wneud i etifeddu bywyd tragwyddol? A fi'n gwybod bod y dyn na, neu ferch, fenyw de, yn ifanc, cyfoethog, ac yn llywodraethwr, cynghorydd, MP, neu rhywbeth fel hynny. A fyddwch chi wedi gweud, wel, beth am jyst dweud gweddi fach ar ôl fi nawr yn gweud, fi moyn mynd i'r nefoedd ar gweud, a fi'n just, please, helpa fi fynd i'r nefoedd ac yn y blaen. Rhyw weddi fach o gysur, a sicrhau y peth wrth gwrs bod chi'n mynd i'r nefoedd. Sy'n dawt o gwbl bod ti'n mynd i'r nefoedd achos bod ti'n moyn mynd na. Neu a fyddwn ni'n delio gyda'r person fel yr oedd yr arglwydd Iesu wedi delio gyda. Oedd ddim wedi rhoi carped coch mas i'r boi yma. Oedd hi'n hoffi fe, mae'n gweud hynny, oedd hi'n hoffi'r boi, ond oedd e ddim wedi gwneud y cwbl yn hawdd iddo fe. Chymod pat sy'n rhywun yn dod ato chi yn Pennyweld fan hyn, cyfoethog, lot o arian dag i roi i'r achos. Ifanc, a lot o bobl yr un oedran yn gysylltiedig ag ac yn rhywun o bwys yn y gymdeithas, hefyd yn ddigon moesol, digon crefyddol, ac yn awyddus, mae'n gweud oedd e wedi redeg at Iesu Grist, ac oedd e'n dar iawn, oedd e wedi penlinio o flaen Iesu Grist, mae'n gweud. A bod amlwg o dag e'n meddwl craff a chwym. Dim llawer o bobl fel na, neu'n heglwysi os e. A fyddwch chi'n gweud, dere mewn i Pennyweld. Gallwn ni gwergroesawu ti, just y math o berson yn ei moyn. Cyfoethog, ifanc, statws yn y gymdeithas, pobl ifanc ar dere mewn. Ond gyda Iesu Grist, mae'n gweud hyn ar ôl y fe wneud ag aeth ymaith yn drist, aeth ei ffwrdd
yn drist. Oedd Iesu Grist wedi colli'r cyfle. Pob talent a dawn gyda'r dyn yma, pob statws ac arian, dylanwad a disg, ond oedd rhywbeth ddim nag e. Oedd dim newid yn ei galon. Bydde wedi bod, so fe wedi mynd at y disgyblion, 12 oedd dan Iesu yn fe, a gweud, arglwydd Iesu, gweud, fi moyn i chi cael un arall, 3 ar 10, just un, cael mwy o ddylanwad gyda'r grŵp yma. Bydde wedi bod yn arweinwr o fri ymhlith y disgyblion. Bydde wedi bod yn yr eglwys fore fel star attraction a yn denu pobl at yr eglwys. Ond, bydde hadau o ddirywiad wedi cael ei hau yn yr eglwys fore. A wy'n ofni na beth sydd wedi digwydd yng Nghymru ers canrif a mwy. Ni wedi croesawu pobl mewn i gapeli. Mewn i'r weinidogaeth hyd yn oed, dim cymaint heddi, ond yn y gorffennol. Pobl o ddim wedi cael newid yn y galon. Pobl o ddim wedi cwrdd â Iesu Grist yn y ffordd iawn. Pobl oedd â dylanwad ar graddau tu ôl i henwau nhw, a pob math o bethau. Ond ddim wedi cael ei newid. Ac ni'n gweld yr effaith ar Gymru heddiw. Beth oedd dill yr arglwydd Iesu? Ond gyntaf, nath ei gyfeirio'r dyn at ddeddf Duw. Cyfraith yr arglwydd, y 10 orchymyn. Gwyn, rhaid i ti... Beth sy'n rhaid i fi wneud i etifeddu bywyd tragwyddol arglwydd ydy, Iesu? A wedi dweud, 10 orchymyn. Cadw nhw. Pob un ohonyn nhw. Cariad yn fwy na dim, achos mae ni'n reoli popeth. Ac ar ôl mynd trwyddyn nhw, wedodd y dyn wedi gwneud hynny eriod. Ers yn blentyn, o'm ieuenctid. Oedd hyn ddyn moesol, chi'n gweld. A mae'n gweud hyn, edrychodd Iesu arno ac fe hoffodd. Oedd Iesu gyda nico'r boi yma. Oedd e'n sylweddoli bod e'n ddiffiant yn yr ystyr hynny, oedd cydymdeimlad gyda'r arglwydd Iesu. Ei holl bethau da, oedd e wedi colli y peth oedd yn holl bwysig. Fel sy'r arglwydd Iesu yn gweithio fe, fi'n gweld yr holl bethau yna, ti wedi anrhydeddu dy dad a dy fam, ti ddim wedi dwy'n bethau, ti ddim wedi godinebu, ti ddim wedi... Iawn. Beth am dy galon? Beth am yr arian sydd da ti? Oedd hi'n ddyn cyfoethog. Ti'n fodlon i roi ei ffwrdd? Wyt ti'n fodlon i ddilyn fi? Sdim arian dy fi o gwbl, rydw Iesu. Dim cinog. Sdim ti dy fi. Sdim byd dy fi. Rho'r cwbl i ffwrdd. A dilyn fi. Canlyn fi. A dyma beth mae'n gweud. Fe aeth ymaith yn drist. Oherwydd bod ag e feddiannau lawer. Gai ofyn i chi bore yma, beth sydd yn y galon? Beth mae'ch calon chi yn pwyso arno fe ac yn ymhyfrydu ynddo fe? Roedd y dyn yma, cofiwch, oedd e'n chwenychu. Oedd e'n covetous, chwenychwr. Ac roedd yn euog felly, oedd e'n byw am ei gyfoeth, ymddiried ynddo, ffili gadael ei fynd. Sdim byd chep yn y ffordd oedd arglwydd Iesu yn cael ei gredu. Chwe, dim easy believers yn fy nhw'n sôn am. Oedd hwn yn mynd i galon y mater. Oedd yn ymddiried mewn golyd, mae'n gweud, yn y troed nodyn ar adnod 24. Dyna oedd ei fan gwan. Dyna oedd ei hoff bechod. Beth yw eich hoff bechod chi a fi? Beth yw'r peth sydd bob amser yn cael gafel arnoch chi a fi? Beth yw'r peth sydd yn rhwystro chi rhag dilyn Crist yn llawn? Beth sydd yn y galon sydd ddim yn iawn? Yr arglwydd Iesu am ddelio â hynny.
calon y broblem yw problem y galon. Sa'n siŵr beth sydd yn ein bywydau ni. Falle dicter, chwanter cnawd, clebran, gosipan, diffyg cariad ac yn y blaen. Chi'n mynd weithiau at y doctor, a rhywbeth yn bod na chi, a un o'r pethau cyntaf mae'n gweithio chi, dangoswch i fi eich tafod. A chi'n teimlo fel gweud, nid yn hafod sy'n dost. Ond mae fe'n gallu gweld pethau fyna sydd yn arwydd o lot o bethau eraill, mae'n debyg. A mae'n gofyn am weld eich tafod. A fi'n teimlo weithiau mae hwnna'n brawf arbennig i ni hefyd. Mae'n tafod ni yn gallu gweud lot a mae'n cyflwr ysbrydol. Gosipan, siarad am Gristnogion eraill, redeg pobl lawr, canmol a chydig, faint praise, yn ytrach na gweud y gwir. A chymaint o bethau eraill, a mae'r broblem nid ar y tafod, ond y galon i hunan. Mae'n dod trwy hynny. Ym Marc pennod 7, adnod 21, oedd Iesu Grist yn sôn am beth sy'n dod allan o'r galon. Ac yn aml iawn, mae'n dod trwy'r ceg gyda llaw. Ond gryndwch, dyma beth wedodd e. O'r tu mewn, o galon dynion a daw allan, feddyliau drwg, peteinio, lladrata, llofruddio, godinebu, trachwantu, anfadwaith, twyll, ansiadrwydd, cenfigen, cabledd, balchder, yn fydrwydd. O'r tu mewn yma'r holl dragau hyn yn dod ac yn halogi rhywun. Ond ni wedi rhoi'r adnod na i Nigel ymlaen llaw bod e'n gallu cael y cyfieithiad. So mae geiriau mawr fyna os i gyfieithu. Ond mae'n gweud pethau mawr hefyd amdano ni. Na pa mae angen gwaredwr. Na pa mae angen ildio ein hun iddo fe. Total surrender. Ildio'n llwyr. Oedd y dyn yma ddim yn fodlon i hynny. Chyfel, oedd crefydd dag e. Ond oedd ddim Crist dag e yn ei galon. Wedodd General Booth ar ddechrau'r 20fed ganrif, oedd ei marw bron, a wedodd e, bydd y peth, sawl peth yn yr 20fed ganrif, wedodd e, bydd rhaid i'r eglwys frwydro yn ei herbyn. Un ohonyn nhw oedd hyn, crefydd heb Crist, nefoedd heb uffern, a phethau fel ni. Restrodd ei rhyw 4 beth i gyd, ond crefydd yr e, heb Crist. I ni'n gweld e? I ni'n gweld, allai weid hyn, i ni'n gweld ei weithiau yn ein capeli ceidwadol, efengylaeth, iawn, bedyddwyr neu unrhyw enwad arall. Mae dan ni grefydd, beth am Crist? Oedd ei Crist yn presennol yn ein bywydau, yn ein hoedfaw ni? Gallwn ni weid bod yr arglwydd Iesu Grist yma? Mae wedi codi o'r bedd, ni'n canu hwnna, caneuon hyfryd yma bore yma, ond oedden ni'n profi y reality yna. Mae angen newid y galon. Mae'n mynd i newid tafod a phob beth arall wedyn. Os am brofi bywyd tragwyddol. Gobeithio bod chi a fi yn edrych ymlaen at fywyd tragwyddol. A gyda llaw, does dim rhaid aros nes bod chi'n marw i brofi fe. Mae'r bywyd tragwyddol, mae'r arglwydd Iesu yn gweud, yn dechrau, y foment mae fe yn llanw'ch bywyd chi. Y foment mae'r ysbryd glân yn gorlifo allan o'ch bywyd chi. Dyna beth yw bywyd tragwyddol. Nawr, wedodd Iesu Grist, mae moyn y deyrnas i ddod nawr ar y ddeiar, wedodd e. Fel mae yn y nefoedd. Yn aml iawn, i gormod i ni'n sôn am bobl i fynd i'r nefoedd. Chi am fynd i'r nefoedd un diwrnod ar ôl i chi farw. Mae'n iawn, wrth gwrs. Ond oedd Iesu Grist yn sôn am y nefoedd yn dod ato ni. Fe dechreuodd e bregethu, mae teyrnas nefoedd wrth law, wedodd e. Mae wedi cyrraedd yma yn Israel. Yng Nghymru, teyrnas ddiw nawr. Ac wedyn, wrth gwrs,
Mae marwolaeth ei hunan ar ryw fath o revolving door, drws sy'n troi rownd, a chi'n cario ymlaen. Mae'r afon yn mynd mewn i'r môr bryd hynny. Na beth yw marwolaeth i'r Cristion. I ni'n edrych lawr ar afon Teifi le ni'n byw fyna. Wst Pentracwrt, Llandysil na. Ac fi'n gweld y Teifi yn mynd hibo, mae wedi bod na miloedd o flynyddoedd. A mae'n cyrraedd Aberteifi, le o'n i'n pastor yr un adeg. Ac mae'n mynd mewn i'r môr. A chi'n meddwl, wel, na ddiwedd y Teifi. Ond dyw ddim. Mae dyfroedd y Teifi nawr yn rhan o rhywbeth mwy o lawer. Falle bod dyfroedd y Teifi nawr yn golchi treithiau'r Florida, neu Sbaen, neu rhywle arall. Mae'n rhan o rhywbeth miliwn gwaith mwy na beth oedd e pan oedd e'n rhedeg trwy'r sianel gul ar afon Teifi. Fel na bydd e gyda chi a fi. O'r afon mewn ffordd, mewn i'r môr. A chymod beth yw'r afon i Cristion? Yr ysbryd glân. Rhifo allan o'r dyn oedd i mewn, wedodd yr arglwydd Iesu, ffrydiau o ddyfroedd bywiol. Beth yw'r dyfroedd bywiol? Bywyd tragwyddol. Mae'n dechrau nawr, chi fod profi fe nawr, yng Nghaerfyrddin, yn y capel yma, le chi'n byw a gweithio. Dyna beth yw bywyd tragwyddol. A wedyn, mae'n parhau. Mae'n rhaid fi tynnu'r peth i'r diwedd. Mae'n dechrau gyda'r ail enedigaeth. Wrth gwrs, oedd y dyn yma yn goffod dod i sylweddoli am hynny. Mae'n golygu bod chi'n mynd allan o dywyllwch y byd yma, dim gobeith. Llawer o bobl yn meddwl bod bywyd yn rhyw fath o, beth oedd y darn o gerddoriaeth, Dead March in Saul, rhyw fath o mynd i ryw dead end. Dyw'r Cristion ddim yn mynd i ryw hopeless end, fel mae rhaid gweud, mae'n mynd i ryw endless hope, ffordd arall rawn hollol. O dywyllwch i oleuni. I chi wedi profi gobeithio. Maddeiant a glanhad. Gobeithio bod chi wedi profi hynny. Trwy waed y groes. Chi'n llawenhau yng nghalfariau. Odych chi? Gobeithio bod chi. Chymod wrth yr hynna dwi'n mynd, mwyaf dwi'n gweld pechod. Yn y mywyd. Dwi'n gobeithio bod fi'n profi beth eblaw pechod, ond mae'n frwydr barhaus. A fi'n edrych yn ôl dros nifer o flynyddoedd erbyn hyn, a fi'n falch sobor bod Calfaria yn gorchuddio'r cwbl. Chi'n cofio'r hen gytgan i arfer canu Calvary covers it all. My sin with its guilt and shame. My guilt and despair, rhywbeth hynny. Jesus took on him there, and Calvary covers it all. Chi'n gallu gweud hynny? Os hynny, mae da chi rhywbeth i lawenhau ynddo fe. Sicrwydd da chi? Sicrwydd bendigaid? Iesu yn rhan, blessed assurance ac yn y blaen. Sa'i jyst weid hyn am y dyn, dyw cyfoeth ddim yn wrong yn ddwy hunan. Oedd Joseph ar Arimathea yn ddyn cyfoethog, a llawer un arall yn y Beibl. Ond pam ych chi'n rhoi eich calon ar y peth, pam ych chi'n rhoi hwnna gyntaf, Iesu yn ail, dyna'r broblem. A chi'n gweud, wel, beth oedd diwedd y dyn ifanc cyfoethog yma? Yr ateb yw, dyn ni ddim yn gwybod. Dyma beth mae'n gweud, cymylodd ei wedd ar y gair, ac aeth ymaith yn drist. Sdim mynd yn wrong wrth fod yn ifanc. Mae'n beth da, yn diwe. Oedd e'n ifanc. Ond dros dro mae, a weithoch chi fi'n gwybod yn un awr, fi wedi mynd straight o ieunctid i hen oed. Sa'n cofio bod yn ganol oed. Just wedi mynd straight o un i'r llall. Mae cyfoeth yn dda hefyd, mae'n rodd fel arfer, ond dros dro mae, chi a fi yn mynd i adael pob ceiniog ohono fe. Mae bod yn llywodraethwr yn beth da, ond dros dro mae, mae pob rheolwr y byd yma yn dod i ben.
Ond mae calon newydd yn dragwyddol. Mae'r dyfroedd sydd yn ffrydio o'r môr mewn i'r eigion, mewn i'r cefnfor yn dragwyddol. A na pam ni'n gallu canu yn dyfe. O'r fath newid rhyfeddol. A wnaed yno fi, daeth Iesu yn calon i fyw. A ddaeth y dyn yma'n ddilynwr i Grist? Dyn ni ddim yn siŵr. Mae'n bosib. A oedd geiriau Iesu Grist wedi mynd ar ei ole? Aros gyda fe? Pam oedd e'n meddwl eto am y cwestiwn yn y nos oedd e'n cysgu am fywyd tragwyddol, falle? A oedd y geiriau yma'n dod nôl iddo fe? Am i dibynnu ar ei gyfoeth, dibynnu ar unrhyw beth arall? Fi'n nico meddwl am Nicodemus. Oedd e wedi dod at Iesu liw nos. Chi'n cofio Iesu Grist yn gweithio i Ioan 3. Rhaid i chi cael eich geni drachem, beth chi'n meddwl, ac yn y blaen. Chi'n gwybod yr hanes na i gyd. Ond beth i gwyddoedd i Nicodemus? Wel, ar ôl i Iesu Grist cael ei groeshoelio, Joseph Arimathea yn gofyn am gorff Iesu. Pwy oedd ag e? Nicodemus. Credu oedd e wedi dod yn grediniwr, chymod. Thau posibl, yn diwe. A ysgwn i a oedd y dyn yma, y dyn cyfoethog ifanc, hefyd wedi dod i ffydd. Ffindiwn ni mas un diwrnod. Os fydd e yn y nefoedd, byddai'n gweithio fe. O'n i'n pregethu amdano ti, yn penni fel cyfyrddin. Ac pwy o wyr, a fydd hynny yn digwydd. Wedodd Iesu Grist pan wedodd e, mae mor anodd i bobl cyfoethog i fynd i'r deyrnas nefoedd. Oedd y disgybl yn gweud, siwt gall unrhyw un gael ei achub felly. Wedodd Iesu Grist, mae popeth yn bosibl gyda Duw. Ych chi'n teimlo weithiau bod pethau yn amhosibl yn y ddim yma? Dyn ni ddim yn gweld tyfiant yn yr eglwysi falle. Gobeithio bod ni. Mae efengylu yn gwaith caled y dyddiau yma. Dyw pobl ddim yn dod mewn y dyddiau yma. Ac yn y blaen, i ni gyd yn mynd yn henach yn capeli. Mae lot o bobl yn gweud hynny wrthai. Ta ble fi'n mynd. Capeli efengylaidd hefyd. Mae'n gweud, mae rhan fwyaf dros 60 oed. 70 oed. Weithiau. A mae pobl yn gweud, oes na ddyfodol i ni? Dyma'r ateb. Mae popeth yn bosibl gyda Duw. Mae'r galon galed yn gallu meddalu. Mae'r galon gaeedig yn gallu agor. Mae'r galon frwnt yn gallu cael ei glanhau. A galon afiach yn ysbrydol yn cael ei achad. Dwi'n gobeithio a gweddio bron bod y dyn cyfoethog yma wedi profi hynny. A dwi'n gobeithio a gweddio bod chi'n gallu gweud yr un peth eich hunan. Ac mwy na hynny, bod chi'n fodlon felly i fynd ar neges yma bod pob peth yn bosibl gyda Duw i bob un chi'n dod mewn i gysylltiad â nhw. Yn y dre le chi'n byw neu pentre tu allan, neu tybwy chi'n cwrdd â. Bod bob peth, bywyd newydd, bywyd tragwyddol, yn bosibl gyda Duw.